kasualidat. Mi mester un persona wak esun banda di bo i bis'é, Bo no ta aki den pa kasualidat. Bo no ta aki den pa kasualidat. Dios awe meinta kier papia na un hende ku el a trese ku intencionalidad na Iglesia Montaña awe meinta. El a trese bo ku un intenshon, sea bo ta miembro di iglesia aki òf bo ta miembro di otro iglesia adventista i bo a join awe òf bo ta un amigu bishitante, mi no ta kere ku Dios a trese bo akinan pa kasualidat. Tur Dios su plannan ta intenshonal. Bo sa, atraves di e añanan, rumannan, mi a bin realisá ku kada servisio di iglesia ta un oportunidat di milager. Bo ta kere esei? Kada servisio di iglesia, kada bes ora iglesia bini hunto reuní pa adorá Dios, e ta duna Dios oportunidat pa drenta den e realidat di un persona i kambia su eksperensia. Ki bo ta bisa? Ta nifiká ku, komo dicen na español, cara vemos pero corazones no sabemos, no conocemos. Por lo tanto, bo por ta smiling and giving your face a rest. Do you know the song? Smile a while and I don't sing, by the way. But bo por ta giving your face a rest by smiling, pero kisas profundamente den bo realidad tin algo cu no ta okay. Tin algo cu no ta canando manera bo a desea den bo famia, den bo salud, den bo finanzas, cu bo yunan, cu bo propio relacion cu Cristo. Anto ora mi kier cuminsa from the start bisando bo, bo no ta kinan pa casualidad. Dios a trece bo kinan cu un intencionalidad. Pues awe mi hinte, mi no sa di bo, pero ami mester scucha bos di Dios. Mi ke sa si tin por lo menos shete hende den e lugar aki cu kier scucha bos di Dios, lanta bo man awe. Mi kier scucha e bos di Señor. Pues ya ke esei ta e caso, rumannan, mi kier invita bo bin cu mi awe meinta rapidamente na e buki di Lucas, capitulo shete. De paso, rumannan, mi ke pidi boso algo. Mi mag di ba for di akinan i bin mas cerca? Si mi dan el permiso? Boso anto mi bolbe invita mi bek aunke mas esaki? Ok, bueno, solo preguntando, ustedes saben como es. Lucas capítulo shete, i mi kier bo mira cu mi versiculo diesocho te versiculo bintitres. Pa esnan cu ta bezig ta volg nos online, tin un persona cu sigur mi sa cu si no ta awor aki ta despues e ta bay mira, Pasobra el a share incluso e promocion di e sermon di awe, y su nomber ta Mirugia Leocadia Zenk. Segun e, e ta djaki. Segun e. Pero nos tin un debate na Aruba cu e ta di Aruba. Oye. Oye, Mimi, no ke men bo ta djaki bes. Lucas capítulo shete, versículo diesocho te versículo bintitres. Si bo tin el, bisa amen. Si ainda bo ta buscando pa sa unda Lucas ta, pidi misericordia. Muy bien, hermana, m'a scucha bo mester misericordia. Lucas shete, versículo diesocho. Amigo Milvinho, bo ta bay yuda mi cambia e slides please pasobra parse ke no ta bay conecta cu mi telefon. Thanks. Y nos tin e tekst riba tambe. Awesome. E palabra di Dios ta bisa lo siguiente, rumannan, Lucas diesshete, versiculo diesocho en adelante, Y e disipelnan di Juan a cont'é di tur e cosnan aki. Y Juan, yamando dos di su disipelnan cerca dje, a manda nan cerca Señor pa puntra, Ta abo ta esun cu mester bin, of nos mester spera un otro? Y ora cu e hombernan a yega cerca dje, Bijbel ta bisa, nan a bisa Jesus, Juan Bautista a manda nos cerca bo pa puntra, Si ta bo ta esun ku mester bin òf si nos mester spera un otro. I na e momentu ei, Beibel ta bisa, versíkulo 21, I e tabata kura hopi hende di malesanan i aflikshonnan i di spiritunan malu, i el a duna bista na hopi ku tabata siegu. I el a kontestá i a bisa nan, Bai konta Juan loke boso a mira i tende, e siegunan ta mira, E lannan ta kana, e leprosonan ta wòrdu hasi limpi, e sordonan ta tende, es mas, e mortonan ta wòrdu lantá, I na e pobernan evangelio ta wòrdu prediká. I bendishoná, e último versíkulo 23, ta esun ku no ta sinti su mes ofendí pa mi motibu. Djis pa énfasis mi ke bolbe lesa versíkulo 19. I Juan, yamando dos di su disipelnan serka dje, a manda nan serka Señor pa puntra, Ta abo ta esun ku mester bin òf nos mester spera un otro? Mi rumannan, for di e teksto aki mi ta bai papia ku bo bou di e titel Ora bida bira realmente duru. Ora bida bira realmente duru. Laga nos resa. Eterno Dios ku ta den shelu, awe mi hinta nos a bini i kongregá den bo santuario, pasobra nos tin e deseo pa topa ku Hesus. Nos tin e deseo pa skucha un bos ku ta duna speransa na nos realidatnan di bida. Nos tin deseo pa tin un enkuentro ku e Dios ku ta den kontrol total di henter e universo i sí, tambe di mi bida. Nos tin deseo pa por awe haña e alivio ku nos kurason tantu ta anhelá. Pues ta p'esei, Señor, awe mi hinta mi ke pone mi mes manera tur siman mi ta hasi, komo instrumento den Bo man, di tal manera ku atraves di e palabra prediká, Bo iglesia por wòrdu edifiká. Ta pasobra nos ta pidi Bo tur esaki den e nòmber di Hesus. I e iglesia ta bisa, Amèn. Amèn. Un bia mas, e título di e sermon di awe mi hinta, Ora Bida Bira Realmente Duru. Mi rumannan, den e teksto ku nos a kaba di lesa, nos ta haña un relato bíbliko kaminda Juan Boutista ta manda dos di su disipelnan pa interogá Hesus. E ta manda nan pa puntra Hesus si e ta esun ku nan tabata spera òf si ainda nan tin ku sigui warda pa un otro. Juan ta manda su disipelnan na Hesus, pasobra e tabata kier sa si esaki ta e Hesus ku Isaías a profetisá di dje. E tabata kier a sa si esaki ta e Mesías ku a wòrdu primintí den pasado na nan. Por lo tanto, den su afan, den su aparente afan pa sa si esaki tabata esun, E ta manda dos di su disipelnan pa puntra Hesus, Hesus, mira wak, Juan ta manda puntra si abo ta esun òf si nos tin ku warda un otro. Awor, my issue is not the question. Mi no tin problema en si ku e pregunta. Hesus, nos kier sa si abo ta esun. That's not my issue. Mi problema ta esun ku ta hasiendo e pregunta. Pasobra si tin un persona ku mester tabata sa ken Hesus ta, esei lo ta Juan e Boutista. Bo ta di akuerdo ku mi? Bo lo kòrda ku den Lukas kapítulo uno, den e relato di e nasementu di Hesus, Hesus i Juan eigenlik eigenlik ta primo. Bo lo kòrda den e relato kapítulo uno di Lukas ku Maria e mama di Hesus na momentu ku e tabata na estado di Hesus e ta bai serka Elisabèt ku tabata na estado di Juan i na momentu ku Maria e mama di Hesus ta yega den e presensia di Elisabèt Juan aun den e barika di su mama ta hasi kòporòl i ta i ta i ta i ta lanta di goso pasobra aun den e barika di su mama Juan tabata konosé Hesus. Pero esei no ta tur. E mesun Juan aki ta krese bira hòmber grandi i ta bai den un desierto i ta prediká tokante Hesus. Pero esei tampoko ta tur. E mesun Juan aki tambe, den Lukas kapítulo tres, un dia tabata boutisando hende den un riu yamá Jordan. I mientra e ta mira Hesus biniendo for di distansia ainda, e ta bisa, Esaki ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundo. I si esei no tabata sufisiente, na momento ku Hesus ta pidi Juan pa boutis'é, e ta bisa ku e no ta digno pa boutisá e Yu di Dios. Pero despues ku Hesus ta orden'é pa hasiel e tòg, na momento ku Hesus ta bin bèk. Bèk ariba, mi ke bo skucha mi mainta. Dios e Tata ta grita for di shelu, Si por si akaso algun persona no sa ken e hòmber aki ta, esun ku Juan a kaba di boutisá, si por si akaso den e grupo ei Juan mes tin duda, laga mi hasiel e duidelijk i kla pa tur ser humano, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Mi rumannan, Juan konosé Hesus. Juan sa ken Hesus ta. It's not an issue of I don't know him. Don't be like Peter. Bo konosé Hesus. Pues e pregunta awe meinta ta, Kiko ta yiba Juan ku konosé Hesus? Keda ku mi su, un kaminda mi ta yibando bo. Kiko ta yiba Juan ku konosé Hesus for di matris? Kiko ta hiba Juan ku a prediká di Hesus den desierto? Kiko ta hiba Juan ku a skucha e bos di Dios deklará for di shelu e identidat di Hesus komo Su Yu, pa puntra awor si Hesus mes ta esun? Kiko ta hiba Juan pa duda den Hesus awor? Kiko ta hiba Juan su seguridat ku e tabata tin den Hesus pa awor bira insiguridat den ken Hesus ta? Parti di e kontesta, famia, tin di aber ku e lugar for di unda Juan ta hasiendo e pregunta. Bo ta ei ku mi ainda? Dale su man di bo bisa, no ta ora pa drumi. Pastor ta predikando. Parti di e kontesta tin di aber ku e lugar for di unda Juan ta hasiendo e pregunta. Wak, ora bo lesa e otro evangelionan sinóptiko, Mateo ku Marko, bo lo realisá, mi rumannan, ku e motibu di dikon Juan tin ku manda dos disipel di dje pa bai hasi e pregunta na Hesus i e mes no ta bai, ta pasobra Juan ta den prizòn. Bo bo ta ku mi? E motibu di ku Juan tin ku manda dos persona pa bai puntra Hesus wak, no wak, djis un duda chikitu, no Hesus wak, abo ta e Mesias? Ta pasobra Juan mes no por a bai pasobra ta den prizòn. I e rason dikon Juan ta den e prizòn, you might ask, ta pasobra Herodes a bent'é den. I e rason dikon Herodes a benta ei den, ta pasobra Herodes a kasa ku e kasá di su ruman i tur hende sa, i sigur e adventistanan, ku esei ta inkorekto. Òf nos no sabi? Oh. Dus Juan awor, ounke niun hende kier a saka esei afor, ta prediká esei abiertamente. I obviamente pues Herodes no ta gusta e asuntu. I so Herodes ta arestá Juan. Bentele den prizon i awor kla pa kòrta su kabes paso de paso su yu di kriansa a pidi esei. Por lo tanto, mi rumannan, kapta e imágen kompleto. Kapta e imágen. Juan ta den prizon ku un sentensia di morto riba su kabes. Su úniko eror, prediká e bèrdat. Bo ta ku mi? Juan ta den prizon Ku sentensia di morto riba su kabes, i su úniko eror tabata ta prediká e bèrdat. Pues e tabata miéntras ku Juan ta den prizòn i den e situashon ei, konteksto ta importante rumannan, i den e situashon ei Juan ta kuminsá haña duda den ken Hesus ta. Oh, un hende ta bai komprendé esaki awor aki. Mi rumannan, loke ta pasa ta ku bida tin biaha. Tin e poder pa hinká bo den situashonnan fèrfelo. Bida tin biaha tin e poder pa hinká bo den eksperensianan kompliká. Bida tin biaha por hiba bo den batayanan mas duro ku bo por bringa. Anto ora otro ta papia i kanta ku fe ta e viktoria, pa abo ya fe a kaba dia bieu. Pa abo ya fe a desaparesé, i lo úniko ku e ora ei bo tin den bo mente ta preguntanan pa Dios. Ya bo no tin e kapasidat pa alabá. Ya bo no por mira e bondatnan di Dios. Ya bo no tin e mesun ánimo pa kere. Pero bo a yega na e punto, manera Juan, pa kuestioná si Dios ta bon di bèrdat. Mi rumannan, bida tin biaha. Tin e poder di kita bo alegria. E tin e poder pa destruí bo soñonan. E tin e poder pa kaba ku bo pas mental. Ku e momentu ei a ni Beibel bo kier lesa. Ku e momentu ei ni orashon bo kier hasi. Ku e momentu ei wak ni iglesia bo ke bai pasobra no puntra bo konta ku bo. Di tal manera, mi rumannan, ku bo ta yega na e punto di ta eksperensiando tantu dolor, tantu sufrimentu, ku duda inevitablemente ta yega bo mente i bo ta puntra, Unda Hesus ta? Esei ta pasando ku Juan. Bo por ta ansiano den iglesia. Bo por ta lider di Saba Skol. Bo por ta direktor di obra misionero presente den tur kulto òf servisio di iglesia, pero sa yega momentonan den bida kaminda bo ta kuestioná si Dios ta loke e ta òf loke e ta bisa ku e ta. De echo, aki den Right Here and Right Now, tin un persona ku ta puntrando Dios dikon bo a permití esaki pasa ku mi. De hecho, right here and right now, tin un persona ku ta puntrando Dios, Señor, dikon bo no a evitá e situashon aki en partikular eskalá den mi bida? Right here and right now, tin un persona ku ta puntrando, Señor, wak, ki dia mi sufrimentu lo kaba? Right here and right now, tin un persona ku ta bisando, Señor, wak, ki dia e solo lo bolbe sali pa ami? Pasobra bo a kansa di lanta yorando den mehinta i bai drumi bèk anochi ainda ta yora. Iglesia Montaña, no semper bo lo mira e bondat ni e poder di Dios. I ora esaki pasa ku bo, Manera Juan, bo por tabatin informashon di Dios, pero tòg bo tin pregunta tokante di Hesus. Am I being real this morning? Bo por tabatin pregu, bo ta por tabatin informashon di Hesus, pero bida tin bia por hasi bo hasi preguntanan na Dios. Pero awor mi ke bo bin bèk ku mi na e historia. Pasobra tin algu impreshonante di e relato aki, rumannan. Sa si bo wak. Lo impresionante di e historia aki ta cu pa e of na e pregunta di Juan, na e pregunta directo di Juan, Jesus no ta duna un contesta. Sa si bo ripara esey? Na e pregunta directo di Juan, Jesus no ta contesta. Wak, Juan tabata pretty much straightforward. E tabata hopi direct. E ta manda su disipelnan ku un pregunta simpel, Wak, Hesus, I just want to know. Mi djis kier sa si abo ta esun ku mi ta pensa ku bo ta. I Hesus simplemente no ta duna un kontesta simpel. Osea, Hesus no ta bisa, Ah, Juan, wait, wait, I'm sorry for the misunderstanding, yes, um, yes, I am the one. Hesus no ta yega bek ku un kontesta i bisa, um, si, despensa, um, wak, um, bai bisa Juan, ku ora tende pura, no? Um, boso ta den prizòn. Bai bisa Juan, si, ta mi mes. Stel e gerust pa mi. Hesus no ta kontestá asina. Bo sa dikon? Pasobra Hesus mester manda un mensahe kla na Juan ku ora bida bira realmente duro, tin tres kos ku bo mester tin. E tres kosnan ei mi ta bai bisa bo i despues mi ta kai sinta. Ta bai ta den e den mas o menos den dos ora i mei. Todo bien? Tres kos ku bo mester tin. Tres kos ku un kreyente mester tin. Ku kada yu di Dios mester ora bida bira realmente duro. E promé di esakinan ku bo mester tin a tel aki riba pantaya. Bo mester tin ora bida bira realmente duro, fe ku ta permanesé firme den dianan desepshonante. I'ma say that again. Ora bida bira realmente duro pa bo, e promé kos ku bo mester tin, kreyente den Hesus mester tin, ta un fe ku ta permanesé firme den dianan decepcionante. decepcionante. Wak, mi rumannan, mi ke bo comprende esaki. Juan ta bezig ta luchando cu un decepcion. Corda, Juan ta e primo di Jesus. Corda, Juan tabata djis un predicador di e palabra di Dios. Y den su afan di haci bon, Juan ta hañele den malo. Mi sa si bo ta comprende mi. Juan ta tratando di saca sentido for di su situacion aparentemente ilogico. For di su momento di decepcion e ke comprende. Pasobra con mi por tabata predicando bo palabra? Con mi por ta bo primo? Con mi por ta tratando di haci loke ta corecto y tog cay cera? Pero oh mi rumannan, Jesus ta purbando pa siña Juan lo siguiente, ah Milvinho, Jesus ta purbando pa siña Juan un les importante y e ta, fe berdadero no ta confiansa den tempo di paz. Fe berdadero ta confiansa den tempo di guera. Osea, no no tin spraka di fe ora tur kos ta bon. Pasobra ya tur kos ta bon kaba. Pero fe berdadero, mi ruman, ta ora tin ora bo ta den tempu di prueba i bo ta konfia. Ora bo ta den tempu di dolor i bo ta konfia. Ora bo ta den malesa i bo ta konfia. Ora hende ku bo a pone konfiansa di dje ta defraudá bo, pero bo ta sigui konfia. Esei ta fe berdadero. Wak, si tur kos ta kanando bon ku bo bida, wak, there is no need for faith. But faith comes into play ora situashonnan drai diferente na loke bo a spera. Dus, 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 Hesus tin ku sigurá pa Juan komprondé e lès aki, ku den ora òf den momento di prueba, den momento ora bida bira realmente duro, ta importante bo tin un fe ku ta permanesé firme. I pues mi a bin awe meinta na iglesia aki pa bisa un persona Ku a bin ta kanando ku Hesus pa un largo tempu. Òf kisas ainda pa un persona ku no a tuma e stap di fe aki. Ta bai tin dia, hear me on this, kaminda loke bo ta spera di Dios no ta loke bo ta haña di Dios. That's a fact. I mean, mi por pint'el e diferente pa bo. Mi por trata di mustra bo e den un forma mas positivo. Pero e realidat di esunnan ku ta sigui Cristo, e realidat di e eksperiencia di e cristian, ta ku ta bai yega or sierto momento ku lo bo resa pa algo, pero Dios no ta bendiciona bo kuné. And let's be real, esaki por genera un cierto nivel di frustracion. Let's be real, esaki por genera un cierto nivel di decepcion. And let's be real, esaki por genera un cierto sentido rabia pa cu Dios. Pero oh mi rumannan, Ora bida ta bira realmente duro pa bo, bo mester tin un fe ku ta deklará, Dios, ounke mi no ta mira bo, Dios, ounke mi no ta sinti bo, Dios, ounke mi no ta komprondé bo den totalidat, Dios, ounke mi no sa tur kos di bo, Señor, mi ta disidido pa konfia bo, pasobra asta ora mi no por sigui bo, Mi sí konosé bo kurason i bo karakter, i mi sa ku pa esnan ku ta stima Señor, pa esnan ku ta yamá segun su propósito, tur kos lo obra, and that's here's the key word, hunto pa bon, ku ta nifiká ku e ta tuma e malo i e ta kombin'el e ke bon. E ta tuma e otro malo aki i e ta tres'el e ke bon eksperensia den iglesia, na momento ku bo ta adorá i alabá, i e ta kombiná nan. I loke eigenlik diabel a intenshoná pa malo, Dios ta tres'el i result'el pa bo bendishon. Mi rumannan, bo tin ku komprondé ku ora bida bira realmente duro, fe no mag di fayá bo. Wak, dikon bo ta traha asina hopi riba bo fe? Estudio di Beibel, diariamente orashon, binimentu di na iglesia, desaroyando fe, i ora problema yega, faith is gone. Wak, den tempo di trankilidat i pas, den bo momento di komunion ku Dios, kada momento ora bo ta asistí iglesia i bo ta desaroyá bo fe, no ta pa bo ponele riba un un shelf òf pa bo ponele riba un kashi anto laguiele einana pa tempu di prueba. Wak, ora tempu di prueba yega, bai buska e fe. E fe ku bo a desaroyá den Hesus. E eksperiencianan ku ya ku bo ya bo tabata tin ku Dios. Trese bèk loke bo sa di bo Tata. Trese bèk bo konosimentu di Su karakter. Trese bèk bo konosimentu di Su kurason, ku nunka E lo permití bo haña mas di loke bo por soportá, ku nunka E lo permití pa diabel destruí bo por kompleto. Trese bèk e info ku bo tin di Señor. Anto aplik'é den bo dolor i bo momento di prueba. Am I being clear this morning? Fe ku ta permanesé firme den momento desepshonante ta e promé kos ku bo mester tin ora bo bida bira realmente duru. But there is a second one. E di dos kos ku bo mester tin ora bo bida bira realmente duru ta esaki, Bo mester amigunan ku por testifiká di e bondatnan di Dios. Wak rumannan, bo sa kiko ta hasi e situashon malu bira pior? Kana ku personanan ekiboká den tempu di dolor. Let me bring this home for somebody. Mi rumannan dama, bueno caballeros tambien, bo a yega di tin e amigo ei of e amiga ku ora bo ta pasando den mal tempu den bo matrimonio, den bo relashon, e amistat ei ta bin bisa bo, Wak, ami ta abo mi ta lag'é. Wak, Dios sa ku kuantu persona mas el a kòrta bo rea. Ta asina nos ta bisa el awor, mi ta kore solamente pa mi sa ekspreshonnan, asina? Dios, e ta komprendí bo, Dios sa ku kuantu hende el a kòrta bo rea. Dios sa ku kuantu hende el a kòrta bo rea. Wak, mi ruman, mi amiga, si ami ta abo, mi ta lemaya. Pa djis warda bo sali for di e gai aki? Pa djis warda bo separá di e muher ei? Pa asina e mes bai busk'é. Ah no, sorry, e no ta pasa na montaña ni na Kòrsou. Aruba, Aruba, Pablo, bo ta na Kòrsou, bo tin ku kòrda ku bo ta na Kòrsou. No solamente esei, rumannan. Bo mester tin amigonan manera esun ku Juan Bautista tabata tin. Kaminda bo por ta real ku nan. Kaminda ku bo por habri bo mes ku nan. Konta nan bo situashon sin wòrdu husgá. Sin ku nan ta bai hib'é na un otro ser humano. Bo a tende wak no. Un asuntu di pastor wak no yama mi swa. Mi por bisa algu aki via app. Of no, ban topa. Paso no e koki ta kayente wak demasiado wak. Mi ta konta bo e koki despues. Bo no mester tin e tiponan ei. Bo mester tin e tipo ku Juan Bautista tabatin, ku ta skucha Juan, no ta husga Juan, no ta hib'é na un otro persona, pero ta hib'é direktamente na Hesus. Bring that in 2024. Bo mester un persona ku na momento ku e skucha bo struggles with God, Ku na momento ku e skucha bo lucha den e fe kristian, ku na momento ku e skucha ku bo ta tambaleando pero niun hende sa, e no ta bai hib'el na un otro persona, e no ta bis'é, e no ta bai bisa bo, no awa bo ta debil den e fe, e no ta bai kuestioná bo, pero e ta bai hiba loke bo ta sinti, loke bo ta bibando, direktamente na Hesus den orashon, i e lo bin bèk serka bo i bisa bo eksaktamente loke Hesus a bisa. Ku wak e dolor i e yoramentu por dura pa un anochi, pero e grito di alegria tin ku bini ora e dia habri. Bo mester un amigo ku por konta bo di e bondatnan di Dios. Wak, e tabata trata di Juan e Bautista, rumannan, e gran predikador habriendo su mes, e gran saserdote, pastor, evangelista, mustrando su realidat. Pero, su amigonan no ta bai hasi un omweg i konta otro. Nan ta bai direktamente na Hesus. Bo mester di tin amigonan, mi rumannan, ku tambe pasa dor di kos i ku apesar ku bo tin influensia spiritual den iglesia, ku apesar ku bo ta lider asosiado òf asistent, por relate ku bo i ta permití Pa bo ta real i bisa, Wak, mi ta den un etapa kaminda mi tin issues ku Dios. Mi ta perdiendo e control riba mi mente. E karga aki ta demasiado pa mi karga. Mi no por drumi anochi aunke awe meinta mi ta den iglesia. Mi ta purbando pa hiba un bida santo, pero mi a kai resientemente. I kada bes ora mi purba pa lanta bek, mi ta bolbe kai. You need some friends ku por ta real ku nan. Bo mester tin amigo ku por testifiká di e bondat di Dios. Pasobra wak esaki. Bo ta kòrda mi a bisa bo ku Hesus no a kontestá direktamente e pregunta di Juan. Hesus no a kontestá direktamente, pero Hesus a manda evidensia. E pregunta tabata, Hesus, nos ke sa si abo ta esun, òf nos tin ku wara un otro? Hesus no a kontestá e pregunta direktamente. Wak, si un bia mas, rumannan, komprendé mi. E forma direkto lo tabata ta, Sí, bisa Juan, sòri p'esei, bo mester ta mi primo, pero anyhow, ami ta esun. E no a kontestá direktamente, pero Hesus a manda evidensia. Mi rumannan, wak, e amigunan di Juan mester a bai bèk serka Juan. Esaki ta Pablo Lake su imaginashon santifiká. Is that okay with everybody? Great. Nan mester a bai bèk serka Juan, i mi ta maginá ku ora nan a yega, nan lo a bisa Juan, Wak, Hesus no a duna un kontesta direkto. Nos ta kuminsá na bisa bo. Hesus no a bisa sí, ni el a bisa no, by the way. Pero ami ta abo, mi ta kere. Mi ta kere. Paso Juan, kerido Juan, ya nos sa bo ta den prizòn enzovoort, pero el a manda algo mihor, e Hesus ei. El a manda evidencia, Juan. Nos a bin pa testifiká di su bondatnan awor. Juan, wak, abo ta den prizòn, pero laga nos bisa bo, aya for lamnan a kuminsá kana. Juan, bo ta den prizòn, bo no por ta bo no tin e posibilidat pa bira, pero aya for siegunan a kuminsá wak. Juan, wèl, wak, nos nos no a bin ku kontesta direkto, pero nos a bin ku evidensia. Aya for sordonan a kuminsá tende. Es mas, Juan, mortonan a kuminsá lanta ei for. Ta nifiká, Juan, ami ta abo? Lé mai e pregunta ei si e ta esun si òf nò. Ta nifiká, Juan, never mind bo dudanan, el a duna evidensia. E no duna bo un kontesta direkto, pero el a duna un evidensia ku ta sera boka di tur hende. O mi rumannan, ora bo bida bira realmente duro, Bo mester amigunan ku por testifiká di e bondatnan di Dios. Bo mester tin amigu ku ta bisa bo ku nan relashon tabata kibrá, pero Hesus a restaurá. Bo mester amigu ku ta bisa bo, Wak, mi tambe ta tin duda pa ku Dios, pero Dios na su propio tempu a klarifiká. Bo mester amigu ku por yuda bo komprondé ku tin dianan ku por ta malu, pero e solo di hustisia di Kristu semper ta sali atrobe. Bo mester amigunan ku por testifiká di e bondatnan di Dios. Pero tin un di tres kos, i e último. Un di tres kos i último ku bo mester sa. I laga mi bisa bo, por ta esaki ta bai ta difísil pa algun persona prosesá. Pasobra no ta lo komun pa bo hasi den bo bida kristian. Pero mi rumannan, e di tres i último kos ku bo mester tin ora bida bira realmente duru, ta haña goso den milagernan di otro. Laga mi splika. Esaki kisas un bia mas no ta lo komun, pero un di e, kon mi por yama esaki, kisas defekto ku ta stroba nos ora nos bida bida bira difísil ta nos inkapasidat, skucha mi montaña, nos inkapasidat pa alaba Dios pa bendishonnan di otro. Laga mi splika di, laga mi splika bo dikon esaki ta importante. Wak, loke Hesus a hasi tabata ku miéntras Juan tabata den su temporada di dolor, miéntras Juan tabata den su propio nesesidat, ora Hesus ta haña sa di Juan i ku e mester di ayudo. Hesus ta bai i habri wowo di un otro siego por allí. Hesus ta bai i e ta yama algun otro lam i nan ta kuminsá kana i banda. Hesus ta bai miéntras ku Juan ta esun den problema. Hesus ta bai i e ta libera otro di aflikshonnan i nan tribulashon i Juan den esun di dje. Loke mi ke bisa bo ta ku miéntras Juan mester di ayudo, Hesus ta bendishoná Juan dor di bendishoná otro. Ora bida bira realmente duro, Dios tin e tendensia pa rondoná bo ku hende ku sí a wòrdu bendishoná p'e. Di tal manera, oe kos ta bin, ku bo por kuminsá antisipá ku si el a hasié pa otro, e por hasié pa bo tambe. Dios tin e tendensia di bendishoná hende den bo besindario ora abo ta den bo nesesidat, di tal manera ku bo por kuminsá antisipá ku if Jesus is in the neighborhood, one day he needs to pass by my house. Mi rumannan, no limita bo adorashon solamente na bo bendishon. No limita bo adorashon solamente ora Dios bendishoná abo. Adorá Dios asta ora otro wòrdu liberá. Adorá Dios asta ora otro wòrdu bendishoná. Adorá Dios asta ora otro wòrdu reskatá, transformá, lantá bèk. Pasobra si Dios hasié pa otro i e otro ei ta den bo besindario, ta nifiká ku muy pronto Dios ta bai manifestá pa bo. Un hende ku por alabá e nòmber di Dios awe mehita den e lugar aki. Bo no a ripará ku nèt ora bo ta den nesesidat, bo ta kai sinta banda di esun ku mas ta alabá Señor? Bo no a ripará ku nèt ora abo ta den nesesidat, bo ta haña personanan ta bin bisa bo dikon bon Dios ta ku nan? No tum'el na malu. Haña goso den milager di otro. Pasobra Dios ta preparando bo. I Dios ta desaroyando fe den bo. Pa bo komprendé ku si e ta hasiendo e pa un otro, muy pronto e por hasiel e pa bo tambe. Oh mi rumannan, siña pa haña goso den milager di otro. Pasobra milagernan di otro ta testifiká ku Dios sí por. My God can. He can do it. And I'll say it for somebody, He will do it again. Pasobra bo a mira Jesus den pasado. Bo a mira Dios manifestá kaba den bo pasado. Bo tin informashon di Dios i de paso, I may add, bo tin eksperensia den pasado ku Dios. Pues pa den e momento di dolor awe, mira loke Dios a hasi pa bo kaba. Mira loke Dios ta hasiendo pa otro i sa ku si e ta hasiendo e, e ta bai hasiel e pa mi tambe. Mi hermana, mi ke pa bo hiba awe mi hinta e tres kosnan aki, Milvinho. Kas. Tres les di e sermon di awe. Ora bo bida bira realmente duro, awe mi ke desafia bo pa tin un fe ku ta permanesé firme den dianan desepsionante. Pasobra the fact of the matter is, dianan desepsionante lo bin. Dianan ku bo no ta komprondé Dios lo yega. Es mas, algun persona esaki ta su dia awe. Awe bo no ta komprondiendo Dios. Awe bo tin duda riba Dios. Pero mi a bin pa desafia bo awe mi hinta point number one, tin un fe ku ta permanesé. Mi a bin desafia bo awe mi hinta pa tin un sirkulo di amigu ku por testifiká di e bondatnan di Dios. Ku por lanta bo bèk riba pia because we all need someone. At times. Un persona ku por lanta bo bek. I ta p'esei, rumannan, mi ta enkurashá tur persona ora bo ta pasando den bo anochi di dolor, no alehá di iglesia. No stòp di bin iglesia. Pasobra den iglesia bo ta haña fortalesa. Den iglesia bo ta mira ku, ah, loke mi ta pasando aden mi no ta mi so, tin un otro tambe. Ah, loke mi ta bibando awor tin un otro a sali kaba i e por testifiká di e bondatnan di Dios. Rondoná bo mes ku amigunan ku por testifiká di e bondatnan di Dios. E último lès ku bo tin ku bai kas kuné awe ta, Haña goso den milagernan di otro. Pasobra si Dios hasi el e pa otro, e por hasi el e pa bo tambe. Mi rumannan, mi tin ku terminá e mensahe aki ku un invitashon. Pasobra si no e lo tabata djis un diskurso, ma no un sermon. Awe mi hinta, mi ker yama un persona pa kual bida no ta fásil p'e. Awe mi hinta, mi ker yama un persona pa kual bida ta realmente duro pa bo awor aki. Awor aki mes bida ta kompliká. Un situashon ta molestiá. Tristesa ta den bo kurason. Bo tin miedu, bo tin lágrima, bo tin dolor. I bo kier entregá tur kos den e mannan poderoso di Señor. I bisa, Señor, ora bida bira realmente duru, mi ke konfia den e Dios ku ya mi a konosé den pasado. Mi ke, mi kier mantené mi fe firme apesar ku e ta difísil. Mi kier tin amigonan, personanan ku por animá mi bèk riba e fe, pasobra mi no kier kai afor. Señor, mi, mi, mi momento awor aki ta skur i doloroso. Pero Tata wak, mi deseo ta pa mi por haña goso den milagernan di otro. Pasobra mi ta antisipá ku un dia Bo tambe ta bai hasi el e pa mi. Si esei ta abo awe mehinta, mi kier invitá bo kaminda bo ta pa lanta para. Bo ke bin serka Hesus awe, pasobra bida no ta fásil pa bo. Bida ta doloroso pa bo. Bida ta difísil pa bo. Bo no tin tur e kontestanan. Es mas, bo tin mas pregunta ku bo tin kontesta. Pero awe mehinta bo ta den e presensia di Dios. I bo sa ku si Dios ta akinan, miracles are about to take place. Es mas, why don't you do this? Si bo ke mi hasi orashon spesial pa bo awe mainta, mi ke mi ke invita bo bin dilanti akinan. Klausurando, we gotta close. Pero mi ke invita bo bin dilanti akinan. Si bida pa bo awor aki ta duru, difícil, pregunta mas ku kontesta, duda den mente, lágrima, dolor, no sa unda pa bira o no sa unda pa bai, no sa kiko hasi, pero bo ke sigui konfia Señor. Bo ke konfia Señor. Bo no ke laga lòs di su man. Bo no ke lag'é el bai te ora e bendishoná bo. Pa algun di nos e ta matrimonio. Pa algun di nos e ta finansas. Pa algun e ta salud. Pa otro e ta pikánan skondí ku bo no sa kiko pa hasi kuné. Pa otro e ta un deseo di kier ta manera bo tabata ta dia bo a sali for di awanan boutismal. Pa otro e ta simplemente e ánimo ku bo a pèrdè i bo kier haña bèk, vigor spiritual, goso den Señor. No importá kua ta bo realidat, mi ruman, esaki ta e mihor lugar ku bo por tabata ta awe. Esaki ta e lugar di milager, lugar kaminda Dios ta transformá, kaminda Dios ta kambia realidat di hende. No tin niun otro ku por hasié. Mi Dios si por. Mi Dios si por. Nos ta bai prepará pa hasi orashon awor. Mi ke bo brasa esun ku ta banda di bo. Ke e mester di bo sosten. Mester di bo apoyo. Komo un solo famia den e fe. Komo un solo famia den e proseso di kana ku Hesus. Brasa esun banda di bo. I laga e sa ku huntu nos ta bai kana e kaminda aki. Huntu nos ta bai sigui lucha i perseverá. Huntu nos ta bin mantené nos fe, no importá kon duru bida bira. Hamas nos ta bai laga e man di Dios. Nos ta rezando, Tata, awe mainta bo ta mira bo iglesia di Montaña. E no tabata un invento di mi. E no tabata mi palabra. Pero e tabata Señor papiando na realidatnan real di bida di hende. I awe mainta, Señor, tin un persona ku kasi e ta bandoná bo. Kasi e ta entregá. Kasi e ta pèrdè e bataya den su mente. Kasi e ta bisa ya no mas. Pero awe el a bini na e altar di milager. Awe el a bini na e enkuentro ku Hesus. I e ta realisá ku den Hesus e por haña bèk su goso. Den Hesus e por haña bèk su propósito. Den Hesus e por haña su kontesta. Den Hesus e por haña amor kaminda e no a hañ'el mas. Den Hesus e por wòrdu restaurá di nobo. Den Hesus e por wòrdu pordoná i limpiá pa semper. Den Hesus e por bira un kriatura nobo. I ta p'esei awe, Señor, den e nòmber di Hesus, bo pueblo ta na bo altar awe mainta. Tin algun ta via e live streaming ku tambe ta tras di nan telefòn, tambe ta tras di nan pantaya i tambe mester di Hesus. I ta bisa, Señor, lo mi no laga bo lòs te ora bo bendishoná mi. Señor, lo mi antisipá milager, paso ya bo ta bendishonando den mi den mi besindario. Señor, lo mi tin sírkulonan sosial ku por sigui mantené mi riba e kaminda eternal. Señor, lo mi sigurá pa ningun momento mi bandoná e fe aki, pero lo mi mantenele firme, lo mi permanesé asta den temponan desepshonante. O Señor, danki pa move ku libertat. Toka bida di bo yunan i transformá nos un bia mas. Den e nòmber presioso di Hesus, i e pueblo di Dios ta bisa, Amèn. Amèn. Prijs un bani bo i bis'é, Ban sigui lucha riba e kaminda di fe. Ban sigui lucha riba e kaminda di fe. Dios benshoná bo.